irasa ariko ingana uyu munsi bwije ejo buraca ikintu cyose n'umwanya wacu uyu munsi amarira ejo ni muntu kubura ivyo urya karaba bisesa ukabura ico wikingiza imbeho ese ukwitwa impuzi mu gihugu cawe ukaba mu mwonga wari ufise ahuba more mama more more data more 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 iminsi irasa ariko ntingana uyu munsi bwije ejo buraca. Bakunzi ibiganiro vya televiziyo Heritage ndabaramukije kaze mu kiganiro tuvyifatemo gute. Ikiganiro cy'uno munsi cerekeye iduga ry'amazi y'ikiyaga ca Tanganyika eka n'uruzi rwa Rusizi. Hano turi mu Gatumba mu Kinyinya ya kabiri. Nkuko muvyibonera amazi yarabaye menshi gushikaho asimbi ibarabara. Aya mazi rero avuye hehe? Aya mazi ava mu ruzi Rusizi. Urwo ruzi Rusizi rukaba ruva mu kiyaga ca Kivu kiri hariya anya mu ntara ya Kivu ya ruguru. Ayo mazi yaruzuye gushikaho arenga inkombe za Rusizi aca yisuka muri ino quartier ya Kinyinya ya kabiri aja non seulement mu gice cyo haruguru aca yisuka no mu gice cyo hepfo. Nkuko muvyibonera ubuhombe ku banyagihugu ni bwinshi. Amazu ariko arabomoka cyane gose gushikaho n'abanyagihugu baromotse baratizabo aho bari ntibazi uko babigenza. Amazi aruzuye mu mashengero, imisigiti iruzuye. More mama more data more. Nkuko muvyibonera hano turi mu rugarika ya kabiri kwibarara ry'igihugu nimero 4. Rino barabara rija muri Kongo. Nkuko muvyibonera yaratewe n'amazi, ubona ko amamodoka kugira ngo arengane agira ibibazo byinshi. Ndabibutse ko rino barabara rimaze imyaka mike reje gukorwa na Sogea Satom, ariko rikaba rihuye n'irihindagurika ry'ibihe. Twibaza yuko rino barabara ariko rirononekara ku buryo buteye ubwoba. More mama more more data more more mama more. Hano hantu turi na hantu leta yari yaratanze amaparcelle ku bene gihugu, ariko uno munsi kubera ihindagurika ry'ibihe amazi yaduze yashwaye mu maparcelle ata muntu numwe akihaba, ahubwo turiko turabona abantu bariko barirobera agafi kugira ngo babandanye barabaho mu kurindira ko aya mazi yogabanuka hama barabe yuko bosubira kuhaba. Umwe mu batware bo muri kano gace ka Kinyinya ariko aratwiganira ano mazi ukuntu abateye impungenge, ariko arapropoza n'inyishu irama kugira ngo aya mazi ntasubire kubatera. Reka tumukurikirane. Je nitwa Manirakiza Jedeo, nimwe marongoye umutumba wa Kinyinya ya kabiri muri zone Gatumba. Amona turi muri aya mazi ni kwibarabara rya kane ry'igihugu. Kuvuga twagomba kudonda neza mu ncamake uburyo aya mazi mubona adutera gushikaho aja bukibarabara
ni kuvuga umutumba Kinyinya ya kabiri n'umutumba uri kure gatoya n'uruzi Rusizi, kuko uruzi Rusizi gwegereye cyane umutumba wa Kinyinya ya mbere. Iyo rero Rusizi guzuye rukarenga inkombe z'uruzi, ni kuvuga ruca rusesa mu gisagara. Iyo rusheshe mu gisagara rero ni kuvuga ko amazi acashwiragira hose. Rero twebwe Kinyinya ya kabiri kugira ngo dushobore gufatwa n'aya mazi, turafise umufurege usanzwe ukomoka kuri Rusizi ugaca hagati mu gisagara ca Kinyinya ya kabiri. Rero ugenda uzunguruka ugira demiti urusubira n'ubundi muri Rusizi. Iyo rero ya mazi yuzuye aca ahereza uwo mufurege, nawo maze kuzura ugaca usesa mu gisagara. Hanyuma ayo mazi agaheza agaca ashunguruka rero naya mubona acamanukana amabarabara yose amanuka aza ku kaburimbi. Ayo mazi rero agaca aza ajabuka ikaburimbi naya mubona, kandi uduze buke buke kuri kaburimbi urabona ko amazi agenda ronona ibarabara. Haraho rigenda rirasadagurika kuko na amazi azanana ubushobozi, ariko kandi muri quartier yacu na amazi ahera iyo Rusizi rugabanutse rugasubira mu nkombe zago, aracika agahera neza ugasanga igisagara kimeze neza. Ariko inkurikizi dufise nuko mu gisagara hagati aya mabarabara amanukana amazi yarimburutse asigara imifurege kabisa. Bisaba rero ko n'ubundi amazi ni yakama, kuko turitegure ko azokama imvura icitse amazi acahera abantu ubuzima bakabubandanya. Ubu rero kandi abantu barahaba kuko aho hagati na hagati hari ahantu hatatwawe, abatwawe bakambitse kugira ngo barindire ko amazi akama basubire mu maparcelle yabo. Quartier Mushasha nayo hepfo ikabihanzwe kuko yiratwara kagenda muri parke. Iyo parke gacihura n'amazi ya Tanganyika, urumva bica bisesa bijayo, no kuvuga rero ko cyo gituma ubona iyi Quartier Mushasha irimo amazi menshi gusumba Kinyinya ya mbere washaka na Kinyinya ya kabiri. Bisanzwe twebwe twari twariyungunganije abene gihugu bo ngaha muri zone Gatumba n'abakunzi bacu bamwe bamwe baradufashije, turashobora gukora idige. Iyo dige twakoze twagerageje gukora inkombe dukoresheje uburyo dufise, imifuko turapakira turakikuza. Mugabo kubera ubushobozi buke dufise ntitwashoboye kuduza kugera ku rugezo rwaho amazi atorengera, kuko aya mazi yaje ari menshi cyane. Mu myuzurira twahora turonka aya mazi ajara ya mbere ajari menshi gose gusuma, kugeza harenga rero imifuko twashizeho acaramena. Ariko n'ubu twamye kuraba imifuko yacu iracariho, ni kuvuga ko n'ubu twiteguriye kubandanya. Nimba leta yo dufata mu mugongo nayo ikagira icikoze, twebwe turabona ko idigi rikozwe ubuzima bushobora guca bubandanya bikagenda neza. Nico twakoze bisanzwe. Hanyuma ikindi biriko biratwigisha uko dushobora kuzubaka hano mu Gatumba kugira ngo twubaka amazu ashobora guhangana n'amazi mu buryo naho amazi yotera arengana hama umuntu agasubira mu rugo rwiwe aramahoro. Twebwe n'ubundi turira tuvuga tuti niba dukorera idigi, ariko hari haho uraba ukabona uti bishobotse nukuri hariho amakartier tutibaza ko ngira ngo amazi azohava kama ngo basubire kuronka aho baba. Abo birashoboka ko boshobora kurondererwa aho baba ku neza yabo. Gusa nuko amakuru cawumva avugwa ngo ni yose Gatumba yose no kuyikuraho, kandi tubona ko hari ahantu abantu n'ubu baba ibikorwa bibandanye, kandi abantu bafitiye ubutunzi bwinshi. Urabona ko mu gihe bokura abantu hano badaheza ngo baje kuronka ubutunzi bwabo iyo baroye, n'ubundi basubira kuja kuba mu buzima bubi, na cyane cyane abantu bamenyereye mu kiyaya babadoganye mu misozi n'ingorane. Nuko tuvyakira mu ncamake, ntitwokwanka badufasha, ariko kuraba uburyo bari budufashemo. Murakoze. Muri kino gisagara ca Gatumba abantu batewe n'uruzi Rusizi nkuko nabibabwiye, ariko n'ikiyaga Tanganyika cyaraduze bimwe biteye ubwoba, gica gifata agace ka Mushasha ya mbere na Mushasha ya kabiri, aho naho abantu
bataye izabo barahunga baromoka mu kurindira yuko aya mazi yogabanuka. Nongeye kubaramutsa abakunzi ibiganiro vyacu nkuko muvyibonera hano turi ku kivuko ca Bujumbura aho bita kuri Port. Twaje kwirabira aho amazi ageze, ariko dusanze by'ukuri amazi yaraduze cyane, ariko leta ntihengeshanya gukora ibikorwa bishoboka kugira ngo aya mazi ntabandanye abangamira kino kivuko cacu ca Bujumbura. Murabe mwebwe mwenyene inyubako bariko barubaka kugira ngo bagomere amazi ntabandanye yinjira. Hano mubona hahoze ibarabara ryaja kuri South Beach, ariko murabona ko amazi yaduze cyane, naco gituma ikivuko ca Bujumbura cahisemwo kurondera kugomera aya mazi kugira ngo ntaje gutera inyubako za Port, ariko agume nyene ngaha kuri kano gace mu kurindira yuko ino mvura igabanuka, hanyuma haboneke inyishu nshasha kuri kino kibazo c'ihindagurika ry'ibihe rituma amazi aduga ari menshi cyane. Turiko tuganira kwihindagurika ry'ibihe rituma amazi y'ikiyaga Tanganyika aduga ku rwego ruteye ubwoba, aho ariko yisuka mu mazu eka n'amabarabara abomagura. Ibarabara naryo turiko ngaha anya ni barabara ryitiriwe Abayapani. Iryo barabara ryari barabara rikomeye cyane, ariko nkuko muvyibonera ryarahagaze kuko amazi yarinjiye mu ibarabara, nta modoka n'imwe irengana. Mu kugerageza gukingira inyubakwa za leta eka n'inyubakwa z'abanyagihugu, leta ntihengeshanya gukora ibishoboka. Ni nkuko mubona inyuma yanje hajya kuri Regideso hari amatiyo atanga amazi mu gisagara ca Bujumbura. Leta iriko irakora ibishoboka kugira ngo hajya ahantu hari amamashini aduza amazi ntihatwagwe. Muravyibonera mwebwe mwenyene uko amamashini ariko arakora ijoro n'umutaga kugira ngo hajya ahantu ntihononekare, kuko hononekaye igisagara ca Bujumbura coca kibura amazi. Kandi kugira ngo amazi aboneke, abahinga batubwira yuko vyofata amezi arenga 6. Kubw'umwigisha muri kaminuza y'u Burundi mu bijanye n'ibidukikije, aradusigurira igituma ano mazi ariko araduga n'ingaruka mbi ziriko zirashikira abene gihugu iyo bizanana. Tumukurikirane. Ndi Sabushimike Jean Marie, umwigisha wo muri kaminuza y'u Burundi, nkaba nigisha ibidukikije harimwo ivyerekeye ihindagurika ry'ibihe n'ingaruka mbi zavyo. Nibyo amazi y'ikiyaga Tanganyika ariko araduga, atumwa n'ibintu bitari bike. Mugabo twovuga ko igituma nyamukuru ry'amazi ya Tanganyika aduga n'ihindagurika ry'ibihe. Ihindagurika ry'ibihe yibonekeza ku mvura nyinshi igwa mu karere k'ibihugu byacu, bavuga byo muri EAC Uburundi burimwo. Ikiyaga Tanganyika rero ni ikiyaga kironka amazi y'ivyo bihugu bikikije, Kongo, Zambibu, Tanzania, Uburundi, mugabo tutibagiye n'u Rwanda rurarungika amazi atari make aciye muri Kivu. Iryo hindagurika ry'ibihe rero niryo rituma umwanya umwe haba imvura y'umurengera, inzuzi zikuzura, ibiyaga bikuzura bikaduga, eka hagaca haboneka rero n'izo ngaruka mbi
mugabo izo ngaruka mbi umuntu abisubiyemwo kenshi na kenshi ziraba nyinshi canke zikamerera nabi igihugu n'abantu kubera kugene twebwe nyene twifata. Ubu ingene aha turi muri Kibenga nukuri hari hasanzwe kuko izina ryaho ribivuga mu minsi yahera mu myaka yahera hari ahantu hasanzwe amazi. Rero iyo abantu bariko barahagerera ntibiyumviye ko iyo Kibenga izohava isubira kubamwo amabenga nk'aya turiko turabona. Ikindi kandi nuko bahagerera hariho n'agashamba cimeza kari kahasanzwe bakagatema, hanyuma nayo mazi ya Tanganyika mu kuduga muri quartier bikayorohera atakiyagumije. Rero ikindi nokongera ko nuko hariho amategeko abuza kubaka nk'ahantu hotuma uruzi Tanganyika batarutera. Ubu igisagara ca Bujumbura kiriko kiraguka, mugabo kikaguka gitera urwo ruzi ico kiyaga Tanganyika. Niho rero abantu bakunda kuvuga bifyinira ngo Tanganyika rwabivunye kuko ngo nibo barusomboye, ariko si vyiza kubivuga gutyo. Baba babigize kuko utamenya. Nibaza ko abantu barakeneye inyigisho, barakeneye impanuro zo kugira duhindure kugene twotunganya isi yacu tubako. Leta ingingo yofata zimwe yarazifashe, aba nabo barazirengako ni ya mategeko. Leta ikindi yofasha nukugene abantu baba ngaha boshira uburyo hamwe bakiga, leta ikabaha n'abahinga bobikora gutegura ingene izi ngorane barimwo bozivamwo bukebuke. Nta kintu cikora. Izi ngorane ziterwa n'imyuzurire ya Tanganyika, mugabo na twebwe ingene twubaka no kugene dusanzwe tufise kamere tutiyumvira mbega uno munsi kaya mazi aduteye niya subira inyuma gatonyi tuzoryoherwa, mugabo duce twibagira kazogaruka. Ni ibintu nka bene ivyo jewe nibaza ko hariho amategeko, no bivuga mu Gifaransa, la loi sur la gestion des catastrophes ikaba imwe na la loi sur la prévention des risques et la gestion des catastrophes yinjira neza mu migambi y'ibisagara n'amakomine yandi yose ukwari. Ivyo leta yo bifashamwo abantu bakamenya ko baba ahantu bashobora kugira ingorane. Ubu ingorane bariko baragira hari n'igihe batazi mbega izi ngorane nivyo amazi ariko araduga, hirya y'ejo bizoba vyaheze, mbega hozi birutahanaho bazoba bateguye iki? Ico cigwa rero nico comara. Buriya Gatumba nayo kuba hariho ingingo zari zarafashwe ariko abanyagihugu bakazirenga ko dusanzwe tubabona bari hajya kuva kera. Zarafashwe abantu barabimura. Ico nibuka barabavugije kubandanya bubaka batera iyi kiyaga kiri, bamwe bakanagurisha ayo matongo bakayagurisha ku bandi batazi ingorane z'ayo matongo. Ingingo zari zarafashwe na leta kwari ukuhava bakabaronderera ahandi, mugabo nabo bavuga bati twebwe twafashe imyenda mu mabanki
nta yandi mafaranga ngo dutegerezwa dushobora gusubira kuronka. Reka rero twibanire n'amazi nk'ifi, niyo mvugo yabo. Jewe simbona ico noza nongera ku byo nyene bivugira, ariko ico no hanura ntidukine n'irihindagurika ry'ibihe, ntiturifyinishe, rirashobora kunyika abantu n'ibintu igihe turiko turavyanjanjwako. Muhejeje kwibonera bike muri byinshi by'ingaruka ry'iduga ry'aya mazi y'ikiyaga Tanganyika eka na Rusizi. More mama